Mity są głęboko zakorzenione w kulturze. Przekazywane są z pokolenia na pokolenie jako pewnik, coś, czego nawet nie trzeba sprawdzać. Nie zawsze zawierają prawdę, nie zawsze są zgodne z faktami, często nawet nie. Tyle tylko, że są przekazywane z pokolenia na pokolenie w taki sposób, że wierzy się w nie w sposób niekwestionowany i zupełnie nie sprawdza. Przez to bardzo często mogą wprowadzać nas w błąd. А я сижу той думаю, а я сижу той думаю, не помисли жонко маю. Mity o podlaskich Białorusinach. Mit pierwszy: tu nigdy nie było żadnych Białorusinów. Zostali sprowadzeni przez cara. Słyszałam go wielokrotnie, ale nigdy nie traktowałam poważnie. Wydawało mi się, że to jest jakaś taka bzdura, którą ktoś wymyślił i powtarza, aż gdy zbierałam materiały do swojej książki, usłyszałam tę opowieść w odniesieniu do mojej rodziny. Wypytałam już o wszystko, co można, rodzinę, znajomych, tę całą społeczność po stronie białorusko-prawosławnej i jako reporterka wiedziałam doskonale, że żeby cokolwiek napisać, muszę pójść do tej tak zwanej drugiej strony, określanej w naszym żargonie jako katolicka Polska. Ze zdumienia otwierałam oczy, bo historia była o tym, jak to prawosławni do Łosośny, moi pradziadkowie zostali sprowadzeni przez cara z Urala tuż po powstaniu styczniowym. Miała to być represja na miejscowej ludności katolickiej, którą za udział w powstaniu wysiedlono według tej opowieści, a na ich miejsce w celach rusyfikacyjnych sprowadzono tych moich przodków. Później, jak zwykle w tego typu mitycznych opowieściach, następuje konstrukcja bardzo szczegółowa, czyli dowodów, które, gdyby opowiadający chwilę pomyślał, sam by je unieważnił, bo przecież doskonale zna moich wujków, doskonale znał moją babcię, rozmawia z nimi wielokrotnie. Więc jakie są dowody, że oni zostali sprowadzeni przez cara? No przede wszystkim język. Ja myślałam na początku, że pytanie o to obali ów mit, bo przecież wszyscy rozmawiają tam po prostu, czyli gwarą języka białoruskiego, dosyć zbliżoną do literackiego białoruskiego. Także ci katolicy miejscowi i ów mój rozmówca, on mówi, no nie, proszę panią, oni do dzisiaj rozmawiają czystym literackim rosyjskim. No jeszcze prosto nie dać rady melodii takiej wycisnąć na skrzypcu. No, widocznie доволі trudno jeszcze. Może jak pobudzę u nas tutaj wakacje, to może jakoś ułatwić się. Drugi argument: wyglądają inaczej. Na Uralu panują bardzo ciężkie warunki życia, w związku z tym oni są masywni, potężni, grubokościści. Pech chce, że ani ja, ani cała moja rodzina tak nie wygląda i właściwie wszyscy inni, ci, którzy mieszkali w Łosośnie, wyglądają jakby średnia wiejska, czyli wówczas byli to najczęściej wysuszeni, kościści mężczyźni, nie za wysocy. Mój wujek do dzisiaj tak wygląda, moja mama tak wygląda, moja babcia, dziadek, wszyscy tak wyglądali. Ale to nie przeszkadzało w twierdzeniu, że oni wyglądają jak tacy wielcy, potężni ludzie z Urala. Ostatni argument, że ich nazwiska zachowały tą rosyjskość, bo one brzmią przecież jak nazwiska rosyjskie. Na przykład Kornej, proszę panią, tu cytuję, przecież takie nazwisko było na dworze cara, czytałem o tym w książkach, widziałem w filmach, inne nazwiska, Sawicki, Sadowski, Czeremcha. To są nazwiska
popularne, powszechne w województwie podlaskim, zwłaszcza w gminie Szudziałowo, z których większość tych ludzi przyjechała. Nasi przodkowie żyją tu od pokoleń, od setek lat, bo zasiedlanie, to współczesne zasiedlanie tych ziem to jest okres pojaćwieski, czyli XV wiek, osadnictwo ruskie ze wschodu. Ruskie, to tutaj też trzeba wyjaśnić, bo dzisiaj to się gdzieś miesza. Ruskie odnosi się do Rusi, do części składowej od XV-XIV właściwie wieku, części składowej także Rzeczpospolitej, wcześniej Rusi Kijowskiej i Wielkiego Księstwa Litewskiego. To się odnosi do Rusi, powtarzam jeszcze raz, i chodzi o Rusinów. Tak, o tę społeczność, z której po latach wykształciła się społeczność białoruska, ukraińska, tak? Rusiński, ruski, ale nie rosyjski. To jest kolejna rzecz, którą bardzo, bardzo łatwo się przekleja do nas, no bo ruski dzisiaj w potocznej polszczyźnie częściej odnosi się jako pejoratywne określenie Rosjan, a nie skojarzenie z Rusią, z Wielkim Księstwem Litewskim, czyli z naszymi historycznymi korzeniami na tych ziemiach, tymi, którzy zasiedlili pojaćwiesko te ziemię i tutaj od pokoleń żyją, czego zresztą dowodem takim i taką pozostałością jest język. Język, który bardzo często dzisiaj unika się określenia jako białoruski, mówiąc o tym właśnie, że my rozmawiamy po prostu, my rozmawiamy po swojemu, a bardzo często, o tym też trzeba pamiętać, rozmawiają w tym języku nie tylko ci, którzy są prawosławni, którzy jakoś czują się związani z białoruską tożsamością, bo na przykład ludność na północ od Sokółki, Suchowola, Korycin, aż pod Lipsk właściwie, to jest ludność już od wielu pokoleń katolicka, która raczej przyjmuje polską tożsamość narodową. Ale te źródła są podobne. Jest to osadnictwo ruskie sprzed wieków na tych ziemiach, gdy już ta wspólna historia dalej popłynęła. Dzisiaj bardzo często myślimy o tych ziemiach, nakładając dzisiejszą przynależność do Polski, że to są odwieczne polskie ziemie. Na pograniczach to jest w ogóle ryzykowne, a tutaj zwłaszcza, bo przecież te ziemie należały do Rusi już wcześniej, tak? Na tych mapach piastowskich, gdyby się chciało im przyjrzeć, one niezupełnie pokrywają się z dzisiejszymi mapami Polski i wielkie tutejsze miasta, stare, lokowane tutaj w X-XI wieku, czyli na przykład Drohiczyn, na przykład Suraż, na przykład Bielsk, to są stare ruskie miasta. Takim ważnym, znaczącym do dzisiaj obecnym silnie w kulturze Podlasia i właściwie w kulturze dzisiejszej Rzeczpospolitej jest klasztor w Supraślu. Tutejszy monaster, który został założony w 1500 roku przez Aleksandra Chodkiewicza, który zakładał tu właśnie, sprowadzając mnichów, czy to z Kijowa, czy aż z góry Atos, klasztor w obrządku wschodnim, klasztor prawosławny, który został tu wybudowany jako cerkiew obronna, łącząca style właśnie te bizantyjskie, przenoszone na ziemię ruskie. I założono tu też bibliotekę, w której został później odkryty kodeks supraski, czyli właściwie jedno z najstarszych, o ile nie najstarszy zabytek piśmiennictwa słowiańskiego na świecie. W Zabłudowiu powstała drukarnia drukująca pisma cyrylickie, ruską Biblię, tak, przetłumaczoną. Więc to był taki czas, gdy ta kultura tutaj
kwitła. Ona kwitła później również, tylko no, jakby można powiedzieć, ruszyły procesy historii, które też dzisiaj są często rozumiane inaczej i wpisywane, jakby wypisywane z kultury ruskiej, mówiąc w cudzysłowiu. Myślę tutaj o Unii Brzeskiej w 1596 roku, która jest takim momentem w historii Rzeczpospolitej tak naprawdę tragicznym, bo ona zaczyna jeszcze większy rozłam w kraju, który już był dwuwyznaniowy, bo Rzeczpospolita to jest kraj, gdzie korona polska to jest w większości związana z kościołem zachodnim, rzymskim, a Ruś, Wielkie Księstwo Litewskie, to są ziemie zamieszkałe przez Rusinów związanych z kościołem wschodnim, prawosławnym. W wyniku Unii Brzeskiej powstaje Kościół unicki, na który przechodzą, zmuszani są do przejścia często miejscowi prawosławni i który zachowuje ten ruski ryt, czyli język, obrzędowość, a uznaje zwierzchność papieża. Dzisiaj zdarza się, że ten okres unicki cały jakby tak domyślnie i znowu błędnie, bo to jest niezgodne z faktami, rozumie się jako czas panowania tu polskiej, rzymskokatolickiej kultury. Nic bardziej błędnego, bo przecież unitami, greckimi katolikami zostawała ludność ruska, która przyjmowała zwierzchność papieża. Tak naprawdę na samym początku tak to wyglądało. Później ten ryt był jakby przejmował coraz więcej wpływów łacińskich tak samo, ale do końca zachował swój język, kalendarz juliański i cały jakby taki obrządek. Nie było nigdy, przynajmniej ja nigdy nie dotarłam do takich materiałów, które pokazywałyby, że ludność rzymskokatolicka związana z kulturą polską przyjmowała Unię Brzeską. Unia religijna to jedno. Drugą sprawą są te wszystkie sprawy świeckie i sprawy państwowe, polityczne i Unia polityczna między Wielkim Księstwem Litewskim a Koroną Polską. I to, że do czasów Unii Lubelskiej te ziemie, podlaskie ziemie, należały do Wielkiego Księstwa Litewskiego. Tutaj powstało województwo podlaskie, które zostało włączone do korony dopiero w wyniku Unii Lubelskiej. I co nie zmieniało to oczywiście faktu, że większą częścią jej mieszkańców była ludność ruska. To jakby przynależność tego nie zmieniła przecież, ale no to też każe nam być dosyć ostrożnym wobec takich stwierdzeń, bo odwieczne polskie ziemie. Tak? W ogóle to jest kategoria odwieczne jakieś ziemie zwykle, która powinna wywoływać naszą ostrożność. Jak zwykle, gdy się bardzo często używa określenia odwieczne ziemie od zawsze, to warto jest sięgnąć do źródeł, bo na pewno coś się tam bardziej skomplikowanego i ciekawszego tak naprawdę ukrywa. No i w tej i tak już dosyć skomplikowanej rzeczywistości wybucha w 1863 roku powstanie styczniowe. Powstanie, które nie przyniosło przecież sukcesu, nie było największym, najbardziej znaczącym z powstań, ale w naszej mitologii współczesnej odgrywa ogromne znaczenie. Mit powstania styczniowego przez całą dwudziestowieczną praktycznie historię był kluczowy, tak? W odrodzonej Rzeczpospolitej, w II Rzeczpospolitej też był kluczowy. I okazuje się, że to on właśnie jest też kluczowy w tym mitycznym tłumaczeniu naszego braku, tak, naszego pojawienia się tutaj, niezgodnego z faktami, no bo powstanie styczniowe to był zryw narodowy tworzącej się młodej w zasadzie inteligencji,
i polskiej, ale także powiedzielibyśmy białoruskiej, od Konstantego Kalinowskiego poczynając, ale pewnej elity, pewnej grupy. Za tym nie poszły masy. Ono nie zakończyło się, jak wszyscy wiemy, powstaniem. Nie poszły za tym masy, tak naprawdę ani polskie, ani białoruskie tym bardziej, tak? Masy chłopskie. Uwłaszczenie chłopów przez cara w Królestwie Polskim i w Cesarstwie Rosyjskim jakby sprawiło, że chłopi nie mieli powodów, żeby iść do powstania. No i tyle tylko, że to powstanie zostało też brutalnie stłumione, wiązały się z nim później represje, które dzisiaj w takiej naszej opowieści urastają do rangi czegoś gigantycznego. I to oczywiście jest w tym jakaś część prawdy, ale te represje rozciąga się często na te tereny, gdzie one nie miały miejsca. I na przykład powiem o tych terenach, gdzie moi przodkowie mieli rzekomo zostać sprowadzeni z Urala. Tak naprawdę przyjechali z pobliskiej gminy Szudziałowo, Gródek i innych, tak, żeby kupić działkę w parcelowanym tam majątku. Nie, opowieść ludowa jest taka. Tu kiedyś była gigantyczna bitwa, ogromna bitwa, 30 000 zgromadzono, stoją tam dzisiaj upamiętnienia, stoją tam krzyże, opowiada się o tej bitwie, opowiada się później o wysiedleniu całej ludności stamtąd. Gdy zaczęłam sprawdzać historię okolicy, okazuje się, że nigdzie nie ma wzmianki o wielkiej bitwie pod Czuprynowem, Łosośną, Kuźnicą. Wbrew temu, co się mówi. Na Podlasiu znane jest takie wydarzenie związane z wysiedleniem miejscowej ludności ze wsi Jaworówka pod Choroszczą, gdzie rzeczywiście miało to miejsce, gdzie miejscowa ludność została wywieziona na Sybir, a na ich miejsce sprowadzono nie z Urala, ale z Rosji ludność. I tutaj mamy świetną dokumentację w archiwach, świetną dokumentację w przestrzeni, bo ta wieś została spalona, tam do dzisiaj stoi krzyż ustawiony później i jakby można umiejscowić, gdzie była wieś, gdzie później się odbudowywała. Ta ludność sprowadzona przez cara nie utrzymała się tam długo. Chyba jedna rodzina tylko została, wszystkie pozostałe, właśnie ze względu na różne warunki klimatyczne, wróciła do siebie. Tam po latach kilka rodzin z Syberii wróciło, ale generalnie zostało to zasiedlone przez krewnych, rodzinę i ta wieś została odbudowana, ale pamięć jest, no nie sposób tego pominąć, tak? Nie sposób tego nie zauważyć. Nie udało mi się dotrzeć do żadnych śladów pokazujących historię innych miejscowości, a zwłaszcza tych w okolicach Kuźnicy. Pytanie, po co był ten mit, który sytuował Białorusinów w roli rusyfikatorów, w roli narzędzia carskiego. Tak, jest to też mit, który gdzieś z jednej strony, tak jak zawsze mity służą temu, żeby na słabszą grupę przenieść, no mówiąc już tak antropologicznie, winy tej silniejszej. Są takie świadectwa, które mówią, że jeszcze w dwudziestoleciu międzywojennym w domach miejscowych pod Kuźnicą parafian katolickich wisiały, być może prawosławnych też, ale tutaj takich świadectw nie mam, wisiały dyplomy od cara za wyłapywanie powstańców i świadkowie mówią, że pamiętają takie ogłoszenia w kościele i to nie są jedyne takie ślady, tak? Wiadomo, że w Polsce wtedy trwa wielki proces przyjmowania do narodu polskiego chłopstwa katolickiego, które musi się wyrzec często swego języka, to też mamy takie świadectwa, a na pewno historii, która jest wstydliwa, czyli ta historia wyłapywania powstańców polskich. Tak? No i zawsze wtedy bardzo przydatny jest w każdej kulturze, to nie jest charakterystyczne dla Podlasia, na każdym pograniczu tak się dzieje, charakterystyczne jest przypisanie tej tak zwanej winy tym obcym, tym im, tak? I jest to bardzo wygodne, by później w ogóle całą
obecność ludności białoruskiej prawosławnej powiązać z tym epizodem, z tym czasem panowania Imperium Rosyjskiego na tych ziemiach, gdzie wydawałoby się potwierdza to jeszcze zniesienie Unii Brzeskiej i bardzo wygodne staje się patrzenie na historię w taki sposób, że do 1839 roku nie było tu żadnych prawosławnych. Oni zostali sprowadzeni przez cara. Wcześniej tu byli co najwyżej unici. Nie zadajemy pytania, skąd ci unici się wzięli, tak? Że wcześniej to była ludność prawosławna, przez cały czas była to ludność ruska, tak? Nie zadajemy tego pytania, ale możemy powiedzieć, o proszę, w 1839 pojawiają się prawosławni, żeby to wzmocnić. Po powstaniu styczniowym car sprowadza ludność, która mówi jakimś takim dziwnym, niepolskim językiem i która z czasem, mieszając język polski i rosyjski, zaczyna się nazywać Białorusinami. Nie ma to nic wspólnego z prawdą i z faktami. No i na pewno nie służy dobremu współistnieniu społeczności pogranicznej.